Dagiti kang runa na damag ita a Martes. Pan na kay patugaw ni Senator Cheese Escudero kas presiding officer iti impeachment trial ni VP Duterte. Nasken laeng sigun ni maysa nga abogado. Bangka dagiti concessionaires iti Burnham Lake, nasken ang mapabaro sigun kini Mayor Magalong. Lungon anay pasdag iti Benguet Nueva Vizcaya Road a warning signage, ipapaykat ni DPWH. Small-scale miners, napalagipan asaan da asumrag iti pagminasan iti panahon ti panagtutudo. Naduma-duma at tulong na ipaay kadagiti naapektaran iti Uram Ejay Batak City, Ilocos Norte. International Day of Cooperatives, narambakan iti Baguio City. Boses dagiti kooperatiba, naskan ay may pangad. Kan kakaiso na nga impeachable official iti Pilipinas, at ganad nga ti impeachment court, amot. Naimbaga malam, Cordillera kan Ilocanja. At tuyo nagiti kang runaan kan nababarang adamag itanga aldaw. Umuna kadagiti kang runaan at damag imbing la iti maysa nga abogado ti kapanunutan na iti manrimaan nga impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Pinaburan naman ti panakipatugaw ni Senator Cheese Escudero kas presiding officer gaputan na sken nga abogado ti mangipataray iti impeachment trial. Nupay kasta, inlawlawag na posible ang masukatan iti katengaan ti hearing ti presiding officer gaputa adda sang-sangwen na a reklamo kan layunan na ditnal nga isang bahay ni Jessel Kate Lapisar. Napagsasaritaan iti umuna nga aldaw ti impeachment trial ni Vice President Sara Duterte dagiti sumagmamano a procedural matters pakairamanan ti panagpili ti presiding officer. Sigun kani practicing lawyer attorney Francis Camtugan, kasapulan ang mangipatugaw da iti sabali a senador kas presiding officer. Gaputa agduma ti impeachment trial iti regular a sesyon ti Senado. Kinunana nga ustolaeng ana ipatugaw ni Senator Francis Cheese Escudero gaputa may samot laeng daytoy nga abogado. Anything can happen naman while the impeachment is ongoing, okay? The Office of the Ombudsman might file a case against the current presiding officer and a certain division of the Sandigan Bayan might issue a warrant of arrest against him. So, anything can happen. So, pwedeng mapalitan ngayon. Okay, so pwedeng mapalitan, anything can happen. Inlawlawag na ang makadngan ti Vice Presidente babaen iti botos at 2/3 wano 16 a botos dagiti impeachment court judge. Kinuna na akasapulan ang maamyendaran ti konstitusyon no kayat da ang mabaliwan ti bilang ti kasapulan a botos para iti conviction ti Vice Presidente. Kabayatan na impeteng naa saan ang maibilang kas impeachable offenses dagiti reklamo kontra kanhi Duterte. Pakairamanan daytoy iti misuse of public funds, unexplained wealth kan panangpangta iti biyag ni President Ferdinand Marcos Jr. kan dadumapay nga opisyal. It's an invented crime, okay? So it did not reach these three did not reach the level of impeachable offenses, and as to the charge of bribery and corruption, wala naman in exchange for what yung allegation of bribery. But anyway, let's give the prosecution the benefit of the doubt at hayaan natin silang ipresentar yung kanilang ebidensya. Inyunay-unay pay ni Attorney Camtugan anasken ang maituloy ti impeachment proceedings tapno maamuan ti kinapudno. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. May naigiti nasa uad damag na dismaya ti sumagmamano a residente iti Baguio City kalpasan asaan na nagparang ni Vice President Sara Duterte iti umunang aldaw ti impeachment trial tapno sungbatan dagiti aligasyon kontra ken kuana. Report manipod kini Christine Bornolia sa Baway.
Pinadaanan dagiti sumagmamano a residente iti Baguio City ti umunang aldaw nga impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Iti panagrikos ti PTV News Team, nagduduma ti nagbali na reaksyon ken kapanunutan dagiti residente sakna iti nasao nga impeachment trial. Sigun kini Manong Lawrence, nasaysaya at no simmango ti Vice Presidente iti impeachment trial. Tapno personal na maipalawag ken masungbatan dagiti akusasyon a naidatag kontra ken kuana. Kaya dapat isunat no malalawagan no jadi nga kuana akparang. Jadi dapat naturon nga Saudi, naturon mo lang ang sumango. Tatno malalawagan ti kwanti tao mo lang tatno nga tao ti aglalaban ti ko. Kabayatan na mamatimat ni Tatay Mukyat, may sa senior citizen, a posible asumango ni Vice President Sara Duterte kadagiti sumaruno a panagdangag ti impeachment trial. Sigon ken kuana napataga sumango ti opisyal iti impeachment trial tapno maipakita ti panagsagana a sumungbat kadagiti akusasyon a naidatag kontra ken kuana, pakairamanan iti isyu maipapan kadagiti nagbalin a pangtana kontra iti presidente. Agparangay sunat amin na tay may bagbagan nga na nga bagbaga na kini Marcos City. Jay inibibata na nga ko de damdamo. Nga kala nga. Sa una nga baga na nga. Kasi talaga pangdadal kini Marcos mut lang tigas kastanot. Sigun mat iti security guard ani Joel, umdas dagiti ebidensya a naiparang iti Senado. Sigun ken kuana, ti saan na panagatendar ti Vice Presidente iti impeachment trial ket mabali na mangipaay iti impresyon kadagiti dadduma alikliklikan na ti panagsango kadagiti akusasyon a naidatag kontra ken kuana. Orang inaako niya na may kasalanan siya kasi hindi naman suportahan yung dapat na ikuha yung side niya. Namnamaan ti kaaduan as sumango iti Vice Presidente iti sumarsarunong aldaw ti impeachment trial. Christine Bornolla sa Baway para iti Pagilian. Iti sabali damag kagiddan iti rehabilitasyon ti nalatak a Burnham Lake iti Baguio City. Imbili ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ti panang pabaro dagiti boat concessionaire kadagiti bangkada. Kumusta nga tati parang tulnog dagiti masaknan? Ada detalye ni Christine Bornolla sa Baway. June 29 iti agdama atawan, ininspeksyon ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong kadwa ti City Environment and Parks Management Office ti Burnham Lake. Iti agdama adan iti siya 10% ti proyekto a manamnama a mailipas itaabulan. Iti inspeksyon, nakita ni Mayor nga awan ti safety standards dagiti agdama a bangka. Isu nga imbilin na iti panagsukat da kadagitoy. Impalagip ti Mayor, anatalgad, moderno kan dagiti compliant boats laeng ti mapalubusan nga ag-operate iti Burnham Lake. Kaya nga naayos yan eh. Tapos lalagyan nila ng mga lumang boats nila, ayusin nila. Klarong-klaro naman yung instruction ko na bago maayos yung mga boats na ilalagay nyo dyan. Kasi it's a safety issue. Tagal-tagal na yung mga boats nyo dyan eh. May mga problema na yan eh. Pinadas ti PTV News Team nga alaan ti reaksyon dagiti boat concessioners ngem nagkedkedda nga agsao mainayig iti issue. Inyunay-unay ti Mayor at ti kinatalga dagiti turista kan bisita ti ipang pangruna da isu a kasapulan a sumurot da iti pagalagadan. Kung gusto nyo mag-invest dyan, yun ang ilalagay namin sa term of reference. Dapat bago rin yung invest nyo rin. Hindi yung sila yung nagdidikta. Mag-invest sila. Nag-invest tayo ng malaki. Mag-invest din sila. Christine Bornolla sa Baway para iti Pagilian. Nakaagaw iti nagduma a reaksyon iti social media ti lungon na nepasdag iti igiti kalsada ijay bukod Benguet. Adda dagiti naragsakan, addamat dagiti nang babalaw. Nupikista ipapaikat daytoy ti DPWH kaputa saan nga umno a road signage. Adda detalye ni Dayan Monica Tukay. Mas daaw ti kaaduan no anya ti panggap ti barangay ang buklaw iti panakay kabil ti lungon iti pasat ti igid di kalsada iti Benguet Nueva Vizcaya Road kaputa literal ang makapakigtot daytoy iti rabii. Tinasao a lungon ket naidunar iti nasao a barangay ken napagnunumuan a may pasdak laangan iti igid iti kalsada kas ballaag kadagiti motorista.
Gaputan na bayag adinawat dan iti DPWH ti panakaypasdak ti concrete barriers iti nasao a kalsada ngam aging ga ita ket saan pay anay pasdak. Ti nasao kalsada ket accident prone area. Na inisip namin na siguro itry natin ang coffin na ilagay sa gilid ng kalsada para mahimasmasan siguro mga drivers na kahit anong sabihin mo na maghinay-hinay sa pagtakbo ay talagang mabilis pa rin sila. Inlawlawag na adakkel ti tulong ti concrete barriers kadagiti motorista no maipasdak sa jay. Dago sa nagturong ti kamang ti DPWH First Benguet District Engineering Office iti nasao a lugar. Kalpasan a nagwaras iti social media tila dawan. Impateng ti opisina asaan nga umno a road signage iti literal alungon. Isot gapo na anaskan a mayikat. No pay dinayaw dati wagas dagiti barangay officials tapno mapakdaaran dagiti motorista. Tapos na kasi yung 2027, pwede natin i-request for 2028 funding, yung mga concrete barrier. Pero i-try natin, portion lang, kasi hindi naman natin with the whole stretch na mare-requestan. Kasi yung funding, hindi naman natin pwedeng masyado yung ma-exhaust yung mga pondo ng maintenance. Suportado ti Bocod Municipal Police Station ti nasao aganwat. Gaputa para iti pagsayaatan ti publiko. Para sa amin po na kapulisan, malaki pong tulong yun. Kasi sa area na yun, talagang maraming nangyayaring aksidente doon. So it reminds our mga biyahero na mag-ingat. Hindi mo sa pananakot na ginawa ng mga opisyal ng barangay ang Buklaw, pero nagpapa-remind sa atin na mag-ingat po tayo mag-ingat po tayo sa biyahe. Nupay kasta, nakasagana da amang patungpal iti anyaman a rekomendasyon dagiti maseknan, no agtalinaduan no maikat tilungon. Iti datos ti pulisya, 7 vehicular traffic accidents tinilista iti Benguet Nueva Vizcaya Road, asa kupon ti munisipyo, bayad nga italang atawan manipod Enero aging ga iti agdama, sa nga 17 tinilista nga aksidente sa jay. Silulukat man ti masakdan a barangay iti nagduduma a komento iti social media. Entitled po lahat ang mga tao na mag-comment kung negative man o positive yung ginagawa natin. But our main purpose is to let the travelers know na mag-ingat sila sa pagmamaneho, lalong-lalo po dito sa area namin sa Buklaw to avoid road accident. Dayan Monica Tukay para iti Pagilya. Kalpasan na pimusa iti uneg ti pagminasan ti Dua Aminero idi nakpanamas alawas sa jay Itogon Benguet. Nagpalagipbanan ti lokal na gobyerno kadagiti small-scale miner tapno maliklikan ti kapada nga insidente. Report isang may ni Jezreel K. Lapisar. Idilaang napalabas alawas, pimusay ti Dua Aminero kalpasan ano kuryente da iti uneg ti pagminasan iti Itogon Benguet. Iti investigasyon ti Itogon Municipal Police Station, agin ina ti 38 years old Aminero iti aksidente a naigaman na ti blower machine anang itunda ti pan nakakuryente na. Pinadas ti 24 years old nga ispalan ti biktima ngam na kuryente matlaang daytoy. Gapo iti insidente, nagbalaag dagiti nagduduma a grupo ti small-scale miner iti munisipyo kadagiti membro da. No adda iti umay nga bagyo, awan nga talaga iti agtrabaho. Kat no kaste nga pa nagtutudo mas uray trabaho da, nga magawid da nga iti aldaw. Nagpalagip matlaang ti Itogon Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office anaskan asurutan da dagiti safety protocol iti uneg ti pagminasan nang runa ti panagaramat kadagiti dekuryente a kagawaan. Nagbalaag matlaang daytoy itaapanawan ti panagtutudo. Basta tag-ulan, umay bagyo man na darating, talagang walang papasok. Hindi natin kasi maiwasan kasi alam niyo man yung ginto talaga ang livelihood dito eh. Gapo matlaang ti kinaado ti agminminas iti munisipyo, impetang na nga asidag ti disgrasya dagiti minero. Innayon na pay, akasapulan adagos nga i-report dagiti minero ti anyaman a mapasamak nga insidente kadagiti pagminasan, tapno makaipaayda iti tulong. Jezreel K. Lapizar para iti Pagilian. Kabayatan na nainagunaran ti kaunaan a busog-lusog talino
Ono BLT Kitchen and Training Center iti Ilocos Region, ijay baknotan La Union. Dahiti matlaang ti kaunaan nga LGU-led Nutrition Center iti Luzon. May patakder, uno na ipatakder ti pasilidad tapno mapapigsapay ti nutrition governance iti ili, kagidan ti maipatpatumpal a programa iti nutrisyon dagiti ubing. Ti Baknotan Nutrition Center ti agserbi a sentro iti feeding initiatives, nutrition education, ken capacity building activities, ken mangnamnama ti lokal a gobyerno nga adupay nga ubing ti matulungan ti programa da. Tagos sa naipaayan, iti tulong tinasurok talugasot a vendor ang apektaran iti uram iti public market ti Batak City, Ijay, Ilocos Norte. Babaan iti panagbinadang ti provincial government ti Ilocos Norte, lokal a gobyerno ti Batak City ken DSWD Region 1, dagos sa naiwaras ti family food packs, bagas ken mainom adanom iti tunggal stall owner ken vendor nga apektado iti uram. Naipayda pa iti 10 a laminated sacks ang mabalin nga aramatan dagiti vendor para iti temporaryo a pagyanan ti Tagilacoda iti Ilocos Norte Trading Center. Nang ipaaymat iti donasyon ni Lawag City Vice Mayor Carlos Fariñas para kadagiti vendor. Posible a ma-demolish ti nabatbati a paset ti merkado para iti panapatakder ti baro kinatibtibkar a public market. Initial assessment, hindi na po siya pwedeng i-renovate kasi yung napakalakas po na pati po yung mga bakal-bakal doon, pati po yung mga semento, nagkaka po siya. So, ang itsura niya po, we need to clear it and demolish it. Iti daytoy agundawan itay amuan ti sasaadan ti panawan, manipod kini PTV TAU intern Lawrence Angelo. Pagyamanan ala, magandang hapon. Maulap na kalangitan na may pulo-pulong pag-ulan ang mararanasan sa bahagi ng Luzon. Karagdagang update sa lagay ng panahon mula kay Chief Meteorologist Engineer Larry Esperanza ng Pag-asa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon sa ating lahat. Narito ang unang panahon ngayong araw, July 7, 2026. Easterlies ang nakakapekto sa silangang bahagi ng Northern at Central Luzon. Narito naman ang ulat panahon, ang Zamboanga Peninsula, Barm, Lanao del Norte at Sultan Kudarat ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog-pagkidlat dulot ng southwest monsoon o hangin apagat. Ang Cagayan Valley at Aurora ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may puno-punong pag-ulan at pagkulog-pagkidlat dulot ng easterlies. At ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may puno-punong pag-ulan o pagkulog-pagkidlat dulot ng localized thunderstorm. At para naman dito sa Baguio City, bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may puno-punong pag-ulan o pagkulog-pagkidlat dulot ng localized thunderstorm. Mahina hanggang katamtamang lakas ng hangin mula sa silangan hanggang timog silangan ang iiral sa Baguio City. Samantala, ang pagtayo ng agwat ng temperatura bukas sa Northern Luzon ay maglalaro mula 17 hanggang 38 degrees Celsius. Ang araw ay lulubog mamayang 6:34 ng hapon at sisikat bukas 5:31 ng umaga. At ito ang huling ulat panahon mula dito sa Baguio Synoptic Station, Larry Esperanza. Maraming salamat at magandang hapon po sa ating lahat. Maraming salamat Chief Meteorologist Engineer Larry Esperanza ng Pag-asa Baguio Synoptic Station. Samantala, narito ang trivia ng panahon ngayong araw. Kamakailan, nangyari ang malakas na paggalaw ng lupa sa Mindanao. Ngunit alam niyo na ba kung ano ang mga mapapinsalang lindol sa kasaysayan ng Pilipinas mula dekada 80? Tuklasin natin ang mga lindol na ito.
Noong August 17, 1983, bandang alas 8 ng gabi, niyanig ng isang magnitude 6.5 na lindol ang hilagang kanlurang Luzon, kung saan ang epicenter nito ay natukoy sa Ilocos Norte, malapit sa lungsod ng Lawag at bayan ng Vintar. Ang trahedyang ito ay nagdulot ng pagkasawi ng 16 na tao at nasugatan na 47 iba pa dahil sa pagbagsak ng mga istruktura. Bukod sa pagguho ng mga gusali, nagtamo rin ng malubhang pinsala ang mga makasaysayang pamana ng bansa tulad ng Lawag Cathedral, ang Sinking Bell Tower, Bacara Church at Cape Boheador Lighthouse. Pagpasok naman ng dekada 90, niyanig ulit ang iba pang kalupaan ng Luzon. Noong July 16, 1990, naganap naman ang isang makasaysayang magnitude 7.8 na lindol na nakasentro sa bahagi ng Rizal, Nueva Ecija. Ang mapaminsalang pagkalaw na ito ay bansod sa pag-usod ng Philippine Fault Zone at ang kaakibat nitong Digdig Fault na nagresulta sa mahigit 125 kilometrong lamat sa kalupaan. Ang matinding pagkalaw ng lupa ay kumitil sa buhay ng mahigit 1,600 individual na nag-iwan ng sugat sa libo-libong mamamayan at nagdulot ng malawakang pagkawasak at bilyong pisong kalugian sa mga ari-arian at komunidad, partikular na sa Baguio City na lubhang naparuhan ng lindol, kabilang din ang Dagupan City at Cabanatuan. Sa lakas ng pag-uga, bumagsak ang mga tanyag na hotel at gusali sa lungsod ng Baguio, habang nagkaroon naman ng matinding paghina at pagguho ng mga kabundukan, gayon din ang pagluha ng mga basang lupa at paglubog ng mga struktura dahil sa liquefaction sa Pangasinan. Madaling araw noong March 6, 2002, niyanig ng isang malakas na magnitude 6.8 na lindol ang rehiyon ng Soc-Sargent, kung saan ang epicenter nito ay natukoy sa dagat malapit sa Palimbang, Sultan Kudarat. Nag-iwan naman ang sakunang ito ng 8 kataong nasawi at 41 na sugatan, habang umabot naman sa mahigit 7,600 na pamilya ang direktang naapektuhan sa mga lalawigan ng Sultan Kudarat, Sarangani, North Cotabato at South Cotabato. Bunga ng lakas ng pagyanig, nakapagtala ang gobyerno ng mahigit 4 milyong pisong halaga ng pinsala matapos mayanig ang ilang mahalagang kalsada, 7 tulay, 36 na gusali ng paaralan at iba pang pampublikong struktura sa rehiyon. Kamakailan nitong June 8 taong kasalukuyan, isang napakalakas na magnitude 7.8 na lindol ang tumama sa katubigan ng Sarangani sa Mindanao. Dahil sa tindi ng pagbuka sa ilalim ng dagat, agad na nagbaba ng tsunami warning ang mga otoridad para sa mga baybaying komunidad. Dahil sa tindi ng sakuna, umabot sa 88 na katao ang nawalan ng buhay at 1,316 naman ang nasugatan sa Zamboanga Peninsula, Davao Region, Soc-Sargent at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Hindi lang mga matataas na gusali at eskwelahan ang nasira, kundi lubos ding naperwisyo ang mga tahanan ng ating mga kababayan. Sa kabuuan, umabot sa 113,279 ng mga bahay ang naitalang napinsala, kung saan 94,919 dito ang bahagyang nasira at 18,360 naman ang tuluyang nawasak sa buong timog ng Pilipinas. Ang pagyanig nito ay itinuturing na isa sa pinakamalubhang na itala sa bansa sa kasalukuyang dekada. Ang mga mapapinsalang lindol ay isang paalala ng Pilipinas ay nakapaloob sa Pacific Ring of Fire, kaya hindi natin matutukoy kung kailan muling yayanig ang lupa. At iyan ang trivia ngayong araw, nagpapaalala na may panahon para sa bawat isa. Laging updated sa lagay ng panahon at laging handa sa anumang emerhensya. Ligtas ang laging handa. Ako si Lawrence Angelo para sa Bayan. Pataanan! Kakaiso na nga impeachable official iti Pilipinas akin nga ti impeachment court. Amwan! Dagitakon na dumapay adamag, kalbasat na gitoy. Hindi na matapos-tapos ang pag-akyat, malapit na at Apaya. Sa kanilang angkan, pinaniniwalaan nilang pag-iturong itong hindi nila kadugo. La Trinidad Benguet, nakilala bilang wala kayo.
Napaka-unique talaga ng flavor ng taho na ito. Alam niyo ba kung bakit? Dahil ang strawberry nito ay galing La Trinidad Benguet, nakilala bilang Strawberry Field of the Philippines. Ikaw, Clay, kamusta ang lagay mo dyan? Naglamnin Elaine. Sa ngayon ay nasa tuktok ako ng Mount Amuyao na matatagpuan sa Mountain Province. Kilala din ito bilang Infinite Stairway to Heaven dahil tila hindi na matapos-tapos ang pag-akyat. Malapit na akong umayaw! Samantala, ang sarap namang magtampisaw dito sa Kaparkan Falls sa Abra. Tinatawag din itong Mulawin Falls dahil pinapaligiran ito ng malalagong mulave o mulawin tree. Halina ka! Tama na ang pagtatampisaw at kumain muna tayo ng inlagin dito sa Ifugao. Napakahalaga nito sa halos lahat ng ritual ng mga taga-Ifugao. Ayon sa tradisyon noon, ang manok ay dapat katayin ng isang mombaki o katutubong pari upang basahin ang abdo nito at malaman ang kalooban ng ancestral gods. Mga tao! Naranasan niyo na bang mabatukan? Madalas tangkilikin ang pagbabatok sa Cordillera, pero fun fact, alam niyo ba na ang mababatok ay maaari lamang magturo ng pagbatok sa kanilang angkan? Pinaniniwalaan nilang pag itinuro ito sa hindi nila kadugo, ang tattoo ay magkakaroon ng infection! Pagkatapos ng mga pagkain, pasyalan at nakakamanghang kultura ng pagbabatok, dumako naman tayo sa sayawan. Halina't makisayaw sa talip dance ng Apayao. Sinasayaw ang talip bilang victory dance pagkatapos ng isang giyera o pangangaso. Madalas itong sayawin kasabay ng tado na isa namang courtship dance. Mula sa Mountain Province at Abra, Ifugao at Apayao, Kalinga at Benguet, kami po ay bumabati ng Happy Cordillera Month! Samantala, ang magkakaroon ng infection sa Itiryon Cordillera nasurok sa ngaribo ang benepisaryo ijay Bontoc Mountain Province na ipayan iti bagas. Bagong Pilipinas Rice Program, manamnama may patumpal ijay Kalinga. Taytakan da dumadamag Cordillera iti report ni Angel Kim Pengosro. Iti Mountain Province, nasurok sa ngaribuan na magasot a benepisyaryo manipod iti 56 a barangay iti Bontoc, tinakaawat iti 25 a kilo ti bagas babaan ti Local Government Support Fund, Financial Assistance to Local Government Units, Rice Subsidy Program. Karaman kadagiti na ipaayan iti libre a bagas dagiti adda iti vulnerable sector kas iti persons with disabilities, senior citizens, minimum wage earners, manalon kandad dumapay. Sigun iti Bontoc Municipal Agriculturist, makatulong ti programa iti gastos iti taraon dagiti benepisyaryo ken makaipaay iti kanayunan a suporta kadagiti manalon kandad dumapay a sektor. Kabayatan na, iti Met Kalinga, impakaammo ti Department of the Interior and Local Government Kalinga, amanam na matipan naka-implementar ti bagong Pilipinas Rice Program iti probinsya, apag numaran ti rinibribo a pamilya. 66 million pesos tinaypaay karagiti local government units ti Kalinga, tapno suportaran ti panakaipatungpal ti programa. Nakaawat ti provincial a gobyerno iti 17 million pesos, bayta na ilatang iti Tabuk City ti 19 million pesos. Nakaawat mo ti munisipyo ti Tanudan iti 10 million pesos, bayta ti Rizal, Balbalan, Lubuagan, Pasil ken Pinokpok ket nakaawat iti 5 million pesos. Impaima ti Department of Science and Technology Kalinga ti bamboo charcoal production iti barangay Nambaran, Tabuk City. Ti machinery kat pakairamanan ti manual mixer,
carbonizer pulverizer, ken manual charcoal briquetor ang napondoan babaen ti Smart and Sustainable Communities Program ti ahensya. Sigun iti ahensya, ti barangay ti kaunaan a resipyan ti nasao a proyekto iti syudad. Kinunanapay anupay nasaya at apanggadan ti produksyon ti uging, eco-friendly matlaang daytoy kas alternatibo iti traditional wood charcoal. Angel Kim Pengosro para iti Pagilian. Itimat Region 1 adadaan na papintas ti kalidad ti produkto dagiti MSME ijay La Union baba ni tinaipatungpal a serye ti Product and Brand Development Program. Kabayatan na napatip kermet babaan iti seminar ti Police Media Relations ijay Pangasinan. Ada detalye idano ni PTV ISU intern James Dane Kunanan. Baligiti na ipatungpal a serye ti Product and Brand Development Program para kadagiti micro and small medium enterprises ijay San Fernando City, La Union. Naipatungpal dito'y tinaunig a konsultasyon, site visits, kaya prototype evaluation ama namnama ang makatulong para itimpan nakapaduras, panagtalinaed ti kalidad, ken pan nakapapintas pa iti disenyo ti produkto dagiti MSMEs. Addang metlaeng daytoy tapno mabailan dagiti MSMEs ang makapagsabayan ti sangalubungan ang merkado ken mapaniknekan ti laing ti lokal nga industriya. Tapno mapatibker ti Police Media Relations ijay Lingayen, Pangasinan na ipatungpal ti seminar para kadagiti kaming ti PNP ken media practitioners. Natalantan ti seminar dagiti pagalagadan asurutin dagiti pulis ti pannakakiordinarda kadagiti kaming ti media pakailamanan ti seguridad, Freedom of Information ken Data Privacy Act of 2012. Panggep ti aktibidad nga ipasigurado ti responsable ken nalawag apan nakipablaak kadagiti impormasyon bayat iti pannakapatibker ti talek ti publiko babaan iti napintas a relasyon iti pulisya ken media. Itapay laeng agsagsagan ti 30 ket upat nga LGUs kontra iti Super Typhoon Bobby wenno Inday. Nang ipatungpalda iti panagsukrimat kadagiti evacuation centers ken proposition kadagiti emergency assets tapno maipasigurado tinapartak a pagresponde. Iti siyudad ti Patak, Ilocos Norte, naiuswat ti kaunaan a Bamboo Textile Fiber Innovation Hub iti barangay Mabaleng kas addang paturong iti naduruas nga industriya ti bamboo textile iti Rehiyon 1. Panggepay daytoy apatibkiren ti local value chain iti Ilocos Norte ka sentro iti sustainable textile innovation a makipaay iti nalawang oportunidad iti ekonomiya ken sangalubungan a merkado. James Dane Kunanan para iti Pagilian. Iti Damdamag Region 2, inaprobaran ti sangguniang palalawigan ti Nueva Vizcaya ti 70 million pesos as supplemental budget. Iti nasao pondo, may pangruna ti health facility improvements ken employment programs. Dad dumapay at Damag Region 2, manipod kini Dayan Monica Tukay. Nasurok 4,000 estudyante iti Cagayan Valley tinaypaayan iti libre a deworming tablets kas pasat ti panagrugi ti National Deworming Month. Iti nasaw a bilang 2,200 tinaypaay iti Sulana, 1,300 met iti Tuguegarao, ken 600 iti Aglipay Quirino. Kas pasat iti 3 a kick-off sites iti rehiyon. Panggap ti nasaw nga aktibidad a pagtalinaadan a nasalunat dagiti ubing. Kabayatan na, regional champion ti LGU Lalo kalpasan ang nagunudda iti top 1 Best Buy Local LGU Implementer, iti kalapas a 4th Regional MSME Summit 2026, iti Ilagan Isabela. Nagunudda ti pamadayaw gapoy iti panangitaluda iti Buy Local Program, may sa inisyatibo tapno masuportaran dagiti micro, small and medium enterprises, ken mapapigsapay ti local industries. Nakaawat na pa iti 15,000 pesos agungguna iti nasao a pamigbig. Iti Nueva Vizcaya, impinglay ti sangguniang panlalawigan ti panaka-aprobar ti agrup 70 million pesos as supplemental budget a may latang para iti health facility improvements, employment programs, ken dumapay. Iti nasaw a pondo, agrup 10 million pesos ti may latang iti GSIS ken Employees Compensation Commission para kadagiti casual employees, 17 million pesos para iti 17 a multi-purpose vehicles, 15 million pesos para iti employment initiative ken 7.97 million pesos para iti gayam ti umili work internship program ken dumapay.
Adamat lang ti pondo para itinaduma-duma a proyekto para iti Nueva Vizcaya Provincial Hospital. Kan iti met Isabela, nang isayangkat ti Philippine Statistics Authority Regional Statistical Services Office 2, iti Civil Registration System Mobile Outlet ken National ID Services, iti Divalakan Isabela. Naipaayanda iti serbisyo ti 451 a kliyente, ken nakaipaaydamat lang iti 654 a civil registry documents ken daddumapay. Dayan Monica Tukay, para iti Pagilian. Pataanan! Kakaiso na nga impeachable official iti Pilipinas akin nga ti impeachment court. Amman, dagitakon na dumapay adamag, kalbasat dagitoy. WebWatch, sa panahong laganap ang fake news, dapat laging listo. Mag-ingat sa iba't ibang uri ng information disorder. Ito ay maaaring magdulot ng pagkalito, takot, pinsala at kaguluhan. Bago maniwala, alamin muna kung ito ay misinformation. Maling impormasyong ipinakakalat nang hindi alam na ito ay peke. Halimbawa, ay ang pag-share ng hindi kumpirmadong pagpanaw ng isang tao. Malinformation. Impormasyong may katotohanan, ngunit may masamang motibo. Halimbawa, ay ang pag-upload ng screenshot ng pribadong pag-uusap. O disinformation. Impormasyong pawang kasinungalingan at ginawa lamang upang makapanloko o manira. Halimbawa, ay ang pagbebenta ng peking gamot. Upang hindi mabiktima, tandaan lamang ang 3 C's. Content. Tingnan, basahin o panoorin ang buong impormasyon. Context. Intindihing mabuti ang post o impormasyon upang makuha ang tunay nitong mensahe. Critical thinking. Maging mapanuri at kilatisin ang mga detalye. Tandaan, huwag hayaang maging fake. Ang fact. Mga hinaing ng taong bayan, diringgin. Mga kontrobersiya sa serbisyo publiko, ikilatisin. At ang mga inisyatibo ng pamahalaan para sa bawat mamamayan, ibabahagi. Sa issue at serbisyo, dito lang sa PTV Cordillera. Ag subsubliti kang runaan adamag, nakikaykaysa dagiti kooperatiba iti Baguio City kan Cordillera iti panangrambak, iti International Day of Cooperatives, anaangay iti City of Pines. Baligi kan pakasuknan ti naso sektor na talantan. Daytoy ti report. Dakkel ti akam dagiti kooperatiba iti panagduras iti ekonomiya iti syudad ti Baguio. Ngam sigon kini KRCC Multipurpose Cooperative Chairperson Dr. Allen Ngilangil, saan amarikna iti kinapatigdan ng runa ta saan met amadengdengeg iti boses da. Dayta timpeksana iti panagrambak iti International Day of Cooperatives iti syudad iti Sabado nga dan tema a cooperatives driving inclusive and sustainable solutions for a better world. You try to look at yung mga tinitingnan nila is mga communities, mga other associations, but not to cooperatives like us. That's why we would like to strengthen yung ating BCD, yung ating council, so that we would become a true voice of the cooperative sector. Kinuna na masapol iti panagtitinulong ti sektor da tapno madengeg iti boses da iti syudad. Hindi naman po tayo maging voice ng ating sektor kung wala po tayong maririnig na ingay. Dapat kung ano po yung issue, I do not have a privy and I do not have the monopoly of the best wisdom, and we defer to your wisdom. Yung mga opinions ninyo, mga ideas ninyo, ang gawain po lang namin is to consolidate all these issues and then sit down with the city government for possible solution po.
Inay na nga amin mata kwestiyon dagiti primary co-op iti Baguio ket maibilang iti programa nga iparangda iti lokal a gobyerno. Kabayatan na maragsakan mat daytoy iti suporta ti City Council anang aproba iti budget increase of 500,000 pesos para iti panagrambak iti Baguio City iti Cooperative Month intun bulan ti Oktubre. Kinunana pay ababan iti planning masiguro nga agnumar ditoy iti tunggal primary co-op iti syudad. Naiparang matlang iti selebrasyon iti International Day of Cooperatives dagiti tulong nga ipapaay ti kooperatiba kadagiti babasitmet a grupo babaan iti Community Development Program. With their support, we grew and we became a stronger group. Although we are still few members, I think our products are becoming better and better because of Gyro's support. Iti okasyon, natalantan mo't lang dagiti panagdudwan dagiti sumagmamano ang miyembro iti Artificial Intelligence wenno AI. Ken kastamat iti dakkel a maitulong daytoy iti operasyon ti kooperatiba. Nirangta dagiti kamag ti probinsyal a gobyerno ti maysa a biktima iti uram sa Jaybauco Mountain Province. Tapno personal nga ipaima ti emergency shelter assistance para kenkwana. Indalwan ti panakabagi ni Governor Bonifacio Lacuasan Jr. ani Executive Assistant Winston Calde, kadwa ti Local Revenue Collection Officer ken Social Welfare Officer, iti pangipaima iti 10,000 pesos iti agtagikwa iti nauram a residential house sa Mayag Bauco. Maata pati puor ket gapuanan nagitubing akaruba na nga aglutluto pay idi iti tilapia asidag iti balay ti biktima aging gaabigla at dimmakkel ti puor ang nagresulta iti panakadadael ti istruktura. Ti emergency shelter assistance ti provincial a gobyerno ket iti sidong ti barangay muna program ni Governor Bonifacio Lacuasan Jr. Pudno unay nga wan ka paris tirag sa kamarikna, iti parang ipaay iti serbisyo komunidad. Manarimaan ti impeachment trial ni Vice President Sara Zimmerman Duterte nga amuyo kadi kakailyan no asino ti kakaisuna nga impeachable official iti pagilyan abaligi a napatawan iti panusa babaan iti impeachment court amuan iti report ni Diane Monica Tukay. On Article 2, 20 senators find the Chief Justice of the Supreme Court, Renato C. Corona, guilty as charged. And 3 senators not guilty, with at least 2/3 of all the members of the Senate having pronounced the respondent guilty. Amuyo kadi ati dimalan iti makuna a full impeachment trial ket day di Supreme Court Chief Justice Renato Corona, iti baot dayta adu dagiti gandat nga impeachment complaint asaan ang nagtuloy ken saan nga inaktaran ti House of Representatives gapoy iti politika, kinakurang ti ebidensya ken dumapay. May 29, 2012, iniyatnag ti impeachment court a guilty ti Chief Justice iti asunto kontra kenkwana a betrayal of public trust gapoy iti saan na panangideklara iti amin a kinabaknang na iti statement of assets, liabilities, and net worth na akasapulan ti gobyerno. 20 a senador tinagbutos iti yes, bayat at 3 tinagbutos iti no. Nangrugi ti trial iti December 12, 2011, ken naglepas iti May 2012. Nagrinisiris dagiti abogato ti depensa ken prosekusyon iti laing iti lintag. Ebidensya ken laing iti panangilawlawag kadagiti legal a basaran a nagpaut iti uneg ti 40 ket 4 a trial days. Kabayatan na, sa balimot tinagbalin a sitwasyon iti impeachment trial ni former President Joseph Estrada. Gaputa saan analpas ti impeachment trial. Kalpasan ti panag-walkout dagiti senador a nagbutos a maluktan komate envelope nga intapanda, akadakalan nga ebidensya kontra iti presidente. 20 katalola nga aldaw ti nagbalin a trial.
Anang rugi di December 7, 2000, ken naglepas iti January 16, 2001. Nagresulta dayta iti EDSA Revolution 2. Saan na napatakyas na Estrada babaan iti bilig ti impeachment ngem gapo iti bilag ti people power. No pay dimalan iti Korte Suprema dagiti daddu maalegal a proseso kadagiti napasamak kalpasan anay pasardeng ti impeachment trial. Iti matsabali abanag na ikat iti takam kas Chief Justice ni Maria Lourdes Sereno babaan iti co-warranto petition saan ababaan iti impeachment court. Kinanunungan ti Korte Suprema tinaypila a co-warranto kontra keng kuana. Sigun iti Korte Suprema na disqualify ken guilty of unlawfully holding and exercising of office of the Chief Justice. Accordingly, respondent Maria Lourdes P. A. Sereno is ousted and excluded therefrom. Nagramot na ito iti reklamo asaan pa nang deklara iti opisyal iti kompleto asalin na. Naipila ti petisyon iti March 5, 2018 na ang iti oral agreements da iti April 10, 2018 ken nayitnag iti desisyon iti May 11, 2018 babaan iti majority votes iti 8 ang pimabor ken 6 ang maestrado asaan a pimabor. Iti konstitusyon, dagiti impeachable officials iti Pilipinas. Ti Presidente, Vice Presidente, miyembro ti Supreme Court Justices, miyembro ti Constitutional Commissions, ken ti Ombudsman. Nasken ati asunto kadakwada ket may naig iti culpable violation of the Constitution, treason, bribery, graft and corruption, other high crimes, ken betrayal of public trust. Ita, amo yun. Baro nga aldaw, baro nga adal. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian. Iti pakasaritaan, limatak ti balikas a KKK kadagiti pagadalan. Ngayong kasanong kati daytoy ana bukal para iti wayawaya ti Pilipinas a laklak aman tayo ita. Ada parang ni Angel Kim Pengosro. May sa kapitulo iti pakasaritaan ti Pilipinas ti panakaipasdek ti kataas-taasan kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan. Arinugyan dagiti manakigubat iti panawon a sakop ti Espanya ti Pilipinas. Impasdek ti basita grupo ti Filipino Patriots nga indawluan ni Andres Bonifacio, tinalimod a revolusyonaryo nga organisasyon a may busor iti turay ti Espanya. Nabukol ti katipunan sumagmamanulaeng nga oras kalpasan ti panakaaresto ken panakadistyero ni Dr. Jose Rizal J. Dapitan. Ti panakaikat ni Rizal iti Manila tinangkombinsir ken ni Bonifacio ken dagiti pada na a reformador tapno mangipasdeg iti nabileg a pwersa amang laban iti Espanya. Gapota na paltiingan da iti kapanunutan iti wayawaya ken nasyonalismo, inkadeng dati mangorganisar iti revolutionary movement, amang sapsapol iti naan-anay a panagwaywayas imbis a natal na a reforma. Iti nalimod a panagtataripnong da iti Tondo, Manila, impasdek dati organisasyon nga daan iti maysa analawag a panggep. Ti panagkaykaysa dagiti Pilipino nga armado a panakidangadang para iti wayawaya, manipod iti turay ti Espanya. Tapno maliklikan ang maduktalan ti katipunan, nalimod tinagbalin agaraw dagiti miyembro. Inusarda dagiti alias, password ken coded writings, tapno masalakniban dati kinasyasino ti organisasyon. Dagiti baro a recruit ket nagpasarda kadagiti seremonya ti panangrugi a kasapulan ti sapata ti kinasungdo, a masansan a napirmaan iti bukod da adara kas simbolo ti di agkupas a panagkumit iti nasyon ken kadagiti padada a katipunero. May sa kadagiti kadakelan nga inarami ti organisasyon ti panakaipablaak ti kalayaan. May sa apagiwarnak anang itandudo iti patriotismo ken nang padagta kadagiti Pilipino a makikadwa iti revolusyon. Nupay may salaeng abilang tinaipablaak iti Marson 1896, nangalukoy daytoy kadagiti rinnibo a baro a miyembro, anang palawa iti sakop da iti intero a Luzon. Iti sumagmamano atawan, sililimod a nagsagana dagiti katipunan para iti revolusyon, babaen iti panangorganisar kadagiti lokal a konseho, panangrecruit kadagiti miyembro, panangurnong kadagiti abasto, ken panangiplano kadagiti tignay ti militar. Nupay kasta, idi Agosto 19, 1896, natakwatan ti Espanya ti kaadada iti kagimungan. Ti panakatakwat tinang pilit iti katipunan ang mangirugi iti nabayagan a plano da aranget. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw,
Nag-uumong dagiti Pilipino a revolusyonaryo iti pag-aammo a cry of Pugad Lawin, asadyay pinigisda dagiti community tax certificates wenno sedulas, kas deklarasyon ti publiko alinaksidda ti otoridad ti Espanya. Daytoy a historical nga aramid tinang tanda iti panangrugi ti revolusyon ti Pilipinas. May sa pa nagsusupyat amang balbaliw iti agnanayon iti gasat ti nasyon. Nupay adu arigat kan internal divisions tinapasaran ti revolusyon, nagtuloy ti dangadang para iti waya-waya. Dagiti sakripisyo ni Bonifacio kan rinnibo a katiponeros, ti rason iti panakaywaragawag ti waya-waya ti Pilipinas, idi Hunyo 12, 1898. Ita, malaglagip ti pundasyon ti katipunan kas maysa kadagiti kapatgan a milestone iti pakasaritaan ti Pilipinas. Iti agdama, laban kontra korupsyon ti puntirya ti kaadwan a parmeken, ngem kas ano nga ta daytoy a parmeken. Kanayon ang laglagipen, pasama kidi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Angel Kim, Pegosro. Iti sidewalks ken pasati kalsada iti Baguio City, kadawyan ang makita dagiti basker. Nagdudumat estilo ken arte dagitoy. Kapadasan ti duwa a baskers iti syudad, may binglay baban kini PTV si intern Nicole Cordero. Imbilang ti UNESCO ti Baguio City kas Creative City, gapo iti nagduduma nga artean na putar iti syudad a nabuyugan iti kultura ken tradisyon. Adu dagiti artist ken artisan at timaud, nagrugyan dagiti nagduduma nga artean iparang iti nagduduma nga emosyon. Maysa ni Jerome nga artist iti basking. Talo atawon nga aramida na daytoy kalpasan ti panagtrabaho na iti maysa a hotel. Spider-Man tinapili na nga imahe. Tarigagay na amang paisem kadagiti bisita kag umili babaan iti 3 oras a panagbasking na. Ang challenges lang talaga bilang basker, ma'am, yung mga init ba ng panahon, tsaka yung mga pag wala din mga tao, mga turista. Iti rabii, rumusing wenno agpakita ti karakter a bear boxer ani Charlie, may sa isuna a coach, craftsperson, kan performer ijay Manila. Sa nga pulo at tawanan ti napalabas. Iti agdama, maikapito at tawen na ang mga papaay iti ragsak iti publiko, babaan iti panagbasking na. Babaan iti daytoy at trabaho na, aduti na ipaayan na iti inspirasyon. Nakatulong pay iti panagadal dagiti daduma nga estudyante, babaan iti panangapaay na, iti allowance kadagitoy. Nagyaman da Jerome kan Charlie iti suporta ti publiko kada kwada. Kenti papaay ti lokal na gobyerno a pamigbig kada kwada. Oo, no. Kaya naman po kasi nag-i-enjoy naman sila mga tao. Isar pa sa pag nagpapasaya ka ng mga tao, di mo maramdaman yung pagod. Yung mga tao na nakikita ko, napapasaya ko ba, yung mga bata, pag nakikita ko yung mga saya nila, sumasaya na rin sila. Nupay trabaho dagiti basker ang mga paay iti liwa iti publiko, inyunay unay ti lokal na gobyerno ti panangsurot dagiti basker ken ti publiko iti Safe Space Act wenno ang bawal bastos law. Impalagip ti City Tourism Office kadagiti basker asuruten da ti zoning da tapno maliklikan ti obstruction. City Tourism Office ti mang accredit kadagiti baskers iti Baguio City. Dapat may entertainment value. At the same time, we ask them to be in character. So it's safe to say that 18 and above yung mga range ng super form basking. Iti agdama, awan pa iti Sunday session pedestrianization gapu iti epekto ti energy crisis. Para met iti publiko, palagip ti opisina, ti basking ket maysaan na dalus at trabaho a kabatog ti doktor, abogado, ken inhinyero, anas ken a marespeto. Nicole Cordero para iti Pagilian. Kakailan ti word of the day ta ita, timok. Kay papananaray pikat a boses iti Filipino ken voice mo iti English.
Partner Ala, mabalin nga literal, no, boses, di panarita tayo, mabalin di talento, dagiti nalalaing nga akanta, kaslaking ka, partner. Kaslaking ka ba? Mabalin para iti advocacy, kala ni Pia Words back nga, I'll use my voice to influence, mga ganyan. Ken, lastly, expression. Correct. Sa nung maibaga nga ay ayat ng tao, no, awan ti boses mo, niya, partner. Data, masapon nga ibagam dagiti kakadwatay nga ibaloy, paano may ibkas dati karirik na, di ba? At tinapintas-tap nga mapaspasamak, Jordan, napintas nga madangag dagiti timok, dagiti na dumaduma tatao, ng sektor, may papan iti mapaspasamak nga impeachment trial. Ngam, no pa nga maibagbaga dagiti timok da masapulata nga urayan tayo. Nung yatag bali nga desisyon nga ro dagiti impeachment trial na mapaspasamak. Agpaiso niya karurugi na pala ang agduduman ti opinion kan iti kapanutan tinapatag kat our voices matter ken agpaiso siya ko nam nga let's just wait for the decision. Partner Ala? Kabayatan na papagayam kahit yung kaditi maadaan iti natibkar kan di kalidad nga outfit narami bawon iti inabel a Cordilleran attires kaskin ni Jordan. Daya ti Aveline's handloom woven products dagiti pang fashion a woven garments para iti babae kan lalaki mapaubing kan nataengan. Mabalimot maramat dagito iti anyaman nga okasyon. Kakailyan kadagiti mangayat nga ag-order wano agpaaramid bisitahan lang ti Facebook account nga Aveline's Hand Woven Products. Uno i-contact ti numero nga 0927-357-9231. Dito kat iman manihar ni Miss Avelin Calag. Saan kayo nga agbabawi kaputa kunada wear your weave with pride. Para iti kanayunan a detalye kitaan ti naka-flash iti screen tayo. Kalpasan ti kang runa na damang diti amiyana na Luzon, padaanan met ti PTV News Mindanao, nga idanon ti PTV Davao. Dahita ti pakabuklan dagiti kang runa na damang itang aldaw, shock ni Jordan Campana. Indan mi katakay dagiti nababara, kompleto ken napapatag nga impormasyon, shock ni Ala Sunduan. I-like, i-follow kan ag-subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok kan YouTube. Aging gamanan in Tunbigat. Padaanan Lunes aging Biyernes agrugi ti las 4 timalam. Para itumno husto kan alisto adamag. Dakabi ti mapagpiaran. Dayto iti kang runa na damag.